Buenas amigos, compañeros, seguidores, followers, todo el mundo, buenos días. Hoy traigo un documento que nos va a impresionar. Empieza con un pianillo, unos toques suaves, pero no es que se quede ahí. Esto se va más allende, fijaros. ¡Ahí viene! ¿Cómo te quedas, con esto? Míralo. Película de los 70. Quizá alguna de Zarrio sucio. Esteso y Pajares. Puede que fuera también de López Vázquez. Ahí está. Shop. También puede ser una copia, Fijaros. Pues no. Es The Humble Sound of Jou Cogra. Jou Cogra en Special Recommended 185 pelas. 185 pelas. O sea, The Humble Jou Cogra. Esta canción es Atrapados. Atrapado me deja a mí escucharlo. Y lo peor es que es el seudónimo de un músico español. ¡Ah, cómo te quedas ahora,